Kata-kata sambutan dari tokoh masyarakat Kampung Seulimum. Dalam hal ini akan disampaikan langsung oleh guru kita bersama, Syekhuna Walid. Kepada gurée kamoe bersama, Walid, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, Rabbul ardina was samawati al-ula. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, Nabiyul Mustafa. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja, wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan naja, amma ba'd. Yang mulia, ikram tanyoe bandum wa ta'zim pada gurée tanyoe nyang ka troh meulangkah bak teumpat geutanyoe, yakni Teungku penceramah dari Pesantren Darul Munawarah Ulèe-Ulèe dan rombongan. Yang mulia Abang Kanti, yang ulôn hormati Bapak Geuchik, Teungku Imum, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, wabil khusus pemuda, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Piôh mantong sama uroe nyoe ka tapeugét maulid, walaupun maulid bak ujong, ka bak akhé, tapi ka tapeugét maulid. Alhamdulillah, barangkalah gampông sangat antusias menyambut maulid kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan geutanyoe bandum, santri, masyarakat gampông Limau Agam, beugeubri syafaat singoh di yaumul qiyamah oleh Habibullah Rasul geutanyoe sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, ikut banyak bahwa geutanyoe tadeungoe dakwah malam nyoe, ileumèe, sabab lé ka dakwah, ban saboh nyan na dakwah, dakwah inoe, dakwah idéh, nyang hana teumeung tuboh teutap hana. Di uroe nyoe lé dakwah beuna perubahan-perubahan, khususnya gampông geutanyoe, gampông ulôn dua. Nyoe beuna perubahan kon di segi peue laén dakwah, di segi ubudiyah, segi kesatuan barangkalah ka göt, bersatu aneuk-aneuk muda bandum, dan baroesa na nyang kirim bola voli ngon net. Bola voli ka aneuk muda, tapi bukan main voli, bukan lôn beutôi, malu panyang tu. Aneuk muda, main voli ngon dua panyang dari lôn beutôi, ya sama lagèe awak Thailand. Jadi geutanyoe main voli ngon laju nanti bola peugah. Hana bola voli peugah. Kemudian nyang laén di pakat aneuk muda bandum, keuneuk kirim guru silat keunoe gampông. Nyang muda-muda hana ka keu ureueng nyang jeulaih ureueng tuha. Nyang muda pakat lôn kirém guru peurunoe silat. Peue lam bentuk karate, peue lam bentuk peue laén. Tujuan singoh bila Wahabi ka meutamong di Aceh Besar, tanyoe di barisan depan. Aneuk muda gampông Seulimum, bila na Wahabi ngon Pekan Seulimum, teuba droe singoh, pih peurunoe silat lé. Watèe neupoh ngon hana patah rukoh, dua krek hana piôh-piôh. Meunan, eh? Jadi, nyan ka aneuk muda, sebab Wahabi nyan leubeh bahaya daripada ureueng pajoh sabon. Jadi, kamoe keunan nyan ka padum-padum pat lôn peugah haba, malam baroe lôn bri tingkeueng. Lôn peugah haba nyan cit, meunoe aneuk muda nyang ka pakat lapor bak lôn mantong, walek kamoe ka cocok untuk meurunoe silat. Hana tong-tong meurunoe silat, hana tong-tong. Keunan balot ngon bleuet. Hana. Trang-trang hana bak lapangan poli jeuet, adapun lapangan nyang laén, tu lah meunan moh jalan ka peureulèe tacah-tacah. Awak muda-muda meurunoe silat dulu. Beujeuet meurunoe silat sebagai pasukan Ahlussunnah wal Jamaah, mujahid Ahlussunnah wal Jamaah. Meunan cit santri, ya santri peureulèe meurunoe silat, meunan cit guru inong. Guru inong. Di gampông kadang na Wahabi inong. Kadang na Wahabi nyang agam. Nyoe droeneuh poh mangat, poh nyoe droe boh-boh ka teuma. Nah, jadi, nyan peugah awai lom. Nyan peureulèe dipike, Wahabi nyan harôh tapoh ya, oke. Awaknyan ka na surat edaran gubernur. Nyan na Wahabi nyan hana lé khanduri hilang, hana lé khanduri maulud, hana lé khanduri meninggal dan kemudian. Nyan ka kamoe, oke. Jadi, kan inong, Gubernur dilatih asal dari guru inong. Nyang batai-batai dayah tu. Aneuk-aneuk muda, mereka punya peugah bandum meureumpok teuma ngon wali, bisa aneuk-aneuk muda meurunoe bandum, nyang mau, nyang na keumauan nak, takét bak teuma na silat, takét ya. Si kureueng-kureueng that ka teumeungkot tilok. Bila ilée gob, ka teumeungkot tilok, itu tadi kan. Watèe ipoh lé gob, 10 gob, meupoh limong gob, limong gob tu ka gratis. Hana lé, ka aman. Sikureueng-kureueng that, beujeuet dan meurunoe, aneuk muda nyang ka peureulèe, nyan teungoh na hak ringan lé bak peumeurintah. Ureueng nyan lé bagi-bagi di Afrika. Jadi, nyan nyang ka pakat, dum mantong nyoe. Ka saba tanyoe, gagal panen, kon keu teurimong mantong. Lôn meuluwah dakwah lewat keulileng Aceh Besar, lôn kalon teurimong rab 100% gagal panen. Hana sidroe teuba, kareuna hana ié. Kayèe glé jikoh, keuruweueng jikroh. Jikoh kayèe glé lam teuban banca ka habéh bandum. Meunyoe droe plueng teuk dikeue sang cara adat geutanyoe jak adat. Ukeue nyoe ka meulara, hana ié lé lam blang. Adak na ujeuen lam blang jih lé hana lé seurapan ayèe jih ka kureueng. Maka lé kareuna nyan, Tanyoe nyoe musibah rayeuk. Lôn jak u daerah Lhoknga Leukueng, nyan bandum ka habéh rhah tanoh. Seubahagian meunyoe dicok keueung barô lôn khutubah sideh, droe kalon ka habéh rhah mandum tanoh, mungken seubahagian na nyang jeuet padé, seubahagian hana jeuet. Naudzubillah. Dan teurimong kami musibah. Dan di blang raya hana ié cit, eh. Hana pat peugah haba, ka geuh lagèe nyan geubri lé Allah. Saba tiep. Ha, baru teuka salah droe tu. Kok kayèe macam-macam. Di tangoh nyan teupura-pura jak ilèe, baru troh hana ka beuet, ka ikot kok kayèe. Baru hana ka beuet saja, hana lé dua beurita. Hana peue ilèe, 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 ka ikot. Nyoe ka habéh bandum, jadi bèk roh-roh geutanyoe untuk peumeulara ureueng laén. Seunang sidroe ureueng, tapi rusak ureueng ramé. Jadi, oleh karena demikian, lôn harap pada seluruh masyarakat, kiban tapeugah meunan geubri bala lé Allah. Peue kheueh bala nyan bala geutanyoe undang, atau memang bala geutanyoe nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena nyan, mungkin kalian nyang agam, nyang bèk na lé malam maghrib malam nyoe, maka lôn bunoe jamé bak jalan cukup ramé meuarah u gampông geutanyoe. Watèe na undangan, rata-rata rumoh na undangan, nyang maulid. Memang teunang até tapeurayeuk uroe lahé Habibullah. Maka di sinoe geutanyoe bèk teunang até hinan mantong. Seumayang, seumayang ureueng inong, ureueng agam, aneuk muda, ureueng tuha, bèk na lé nyang tinggai-tinggai seumayang. Bèk na nyang tinggai seumayang dan bèk na lé nyang paki-paki di gampông, bèk na lé macam-macam, segala sesuatu nyang ka lheueh tamaafkan, ka tamaafkan. Dunia bersatu kepada kembali, bersatu beugöt, di mana ada kekurangan, aneuk muda saling geupeurintah ureueng tuha, saling geubri masukan kepada ureueng tuha, ureueng tuha selalu memberi masukan kepada ureueng muda-muda, supaya mangat lancar acara apa yang direncanakan di gampông budaya nyoe. Jadi, meunyoe mantong nyang ulôn sampaikan, karena watèe geutanyoe peureulèe neudeungoe ceuramah bak Yang Mulia Teungku Peuceuramah akan geubri tausiah keu geutanyoe, beugöt-göt, santri meunan cit, ureueng gampông meunan cit, ureueng tuha, geutanyoe mandum nyang ka tuha-tuha, lôn meunan cit ka mulai cit karab beurangkat cit ka u Lampôh Kunèng, sampai preh ka u Lampôh Meureah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, oleh karenanya, Juga tu ulôn harapkan kepada seluruh pemuda, ureueng nyoe terima kasih, ulôn tuan memberikan apresiasi. Terima kasih banyak nyang ka geujok sedekah kepada aneuk yatim. Di dalam aneuk yatim itu pemuda. Apa? Mudah-mudahan itu yang aneuk yatim itu. Apa? Alhamdulillah, kadang kasih kan, alhamdulillah. Terima kasih. Apa pula? Yang penting bujak, bujak, bujak. Jadi, lôn ulang treuk-treuk, aneuk muda main voli, main laju, bèk hana muphom hal laén, dan bèk na nyang bloe sabu, bèk na nyang pajoh sabu, bèk na nyang judi, nyang meuteumé lôn drop. Kadang na aneuk muda nyoe ka jeuet kawén sabu, lôn drop. Han lôn peuleueh. Ban-ban nyoe lam tamong lôn drop. Ka tamong lam peunjara 86% di LP Jantai. Nyang pah 60 nyan nyang saboh-saboh nyan teumbak saboh-saboh bak binéh, bak binéh laôt keudeh. Tapeuduek bak kupai di maté di bandum. Bahkan meunan, itu bahaya, bahaya nyoe ureueng laén. Sayang aneuk geutanyoe, generasi penerus, sayang mak, sayang ayah. Jadi, ureueng gampông bèk na nyang teupeungaruh deungon sabu-sabu. Sangat bahaya. Lôn keutua BNK Aceh Besar. Sering lôn jumpa, jadi oleh karena nyan, bèk na aneuk muda nyang sangkot ngon sabu, meunyoe jidrop neupeue jak bak lôn. Lôn syedara nyang tamong geujak ayah mo lôn hana syedara lôn ngon nyoe bak nyan hana syedara. Malahan lôn peugah, tembak di kepala. Jadi, nyan, jadi, geutanyoe ada kena demikian, bèk na ureueng gampông. Jadi, tai drop, tai cambuk, leuha, kena ureueng, tuak rumah, kampung Teulimong, ka pangkang. Jadi, bèk ada nyoe, bèk na terjadi, oleh karena nyan, mudah-mudahan, Inoe siat hana, aneuk muda göt, hana nyang judi, hana nyang sabu-sabu, hana sabu-sabu, mudah-mudahan geutanyoe mandum geupeulintung lé Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin nyoe mantong nyang jeuet tuan sampaikan, lôn hana jeuet lingkungan lôn hingga selesai, ureueng nyang lôn cerita, ulôn teubiet ngon hati bak para penceramah. Dari Teungku Penceramah, para jamaah mereka hingga lôn peungon hingga selesai acara. Karena keadaan lôn tuan kurang mengizinkan pada. Nyoe mantong ban jeuet lôn sampaikan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wahdina ila siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih kita ucapkan.